Ka i adan sa-la? Papyé mwen, kat dè dwa. An pa ni ayen, ou ka vwè, an pé pa menm tiré sa i ni adan, en. An pé pa tiré sa i adan, paskè an ka chèché kat didantité mwen, an pa menm ka twouvé'y. Gadé vwè si ou ka vwè. Kat didantité anba, kat didantité anba sa. Wi, wi, a wè, mi mi, ou vwè? Mi mi, an twouvé'y. Alò, èskè ou pé èspliké mwen kouman sa pasé, paskè a chak fwa i ni on pwoblèm kon sa isidan, ou ka pasé adan sa. Alò, kouman sa pasé? Mwen, laprémidi-la, mwen dòmi, an dòmi, an lévé vè 17h30. An di, bon, rèpozé mwen, si i ni on biten lèswa, pou an pé ni fòs, mwen pé kouri éyé timoun-lan mwen, kòm timoun-lan mwen sé on, anfen, sé pa on timoun, sé on adilt, mé i andikapé, kwa, i pa ka maché. Alò, mwen di, an ka rèpozé mwen. É lè té 7h30, mwen lévé, an bengné tout biten, é mwen té la, an té ka tann. Mé lè mwen, aprézan, an sèten lè, mwen twouvé mwen ni on ti fatig, mwen pijé zyé mwen. É vwazin an mwen aprézan ka kriyé mwen vè 1h05, an pwen lè, é ka kongné mi-la, bo, bo, bo. Alò mwen di, an fè'y sav kè mwen pa té ka dòmi non plis. Alò mwen vin an kongné mi-la é men an mwen, pou té sav kè, fè'y sav kè mwen pa té ka dòmi. É apré, aprézan mwen kriyé gason mwen, aprézan sav kè i pa maché. Lè an sòti déwò-la, mwen alé koté vwazin an mwen la, Man Lakwa. An gadé anlè téren ténis, an vwè dlo-la ka koulé si rivyè-la. Alò mwen kouri ay sové timoun an mwen aprézan. É tan mwen té pé kouri ay sové timoun an mwen, an vwè woulòt a vwazin an mwen ka fè bokit, ka vin dèyè do mwen. Sèl biten, mwen fèmé dé zyé mwen, an di Bondyé, sé délij-la ka vin dèyè do mwen. Alò mwen di Bondyé, si an mò, kè mwen, timoun an mwen, men an mwen. An kouri avè timoun-lan, timoun-lan pa ka maché. A pa on timoun, sé on gran nonm. É i lou, i pli fò ki mwen. I pa ka maché. Mé Bondyé, Bondyé fè kè mwen rivé avè'y, an sové timoun an mwen. É an ka di konsa, la vie continue. É on verra par la plus, paskè tout moun, nou sé on biten pèp Riviè-dé-Pè, yonn ka tyenn lòt dan lanmen, vwala, mi gadé yo la. Nou tout ka ban nou fòs-la, ou ka vwè. Alò, mwen ka di Bondyé mèsi, nou tout an vi. Mèsi. Alors, peut-on faire un point de l'état des routes de Guadeloupe ? Oui, bonjour. Donc, ça a été dit, hein. Donc, le réseau, on le rétablit partiellement, et justement en prenant en compte les difficultés qu'on rencontre, hein, parce qu'au départ, il a fallu qu'on ouvre les routes. Donc maintenant, on est un peu plus pointilleux sur les aspects techniques et sécurité. Donc, ce qui fait que c'est pour ça, ce matin, on a découvert, on a eu donc l'affaissement ici et la difficulté sur le pont de Rivière-des-Pères, donc qui nous oblige à prendre des dispositions de façon à renvoyer la circulation vers d'autres voies. On peut dire que Saint-Louis est fermé totalement ? Saint-Louis est fermé totalement puisque le gué est parti, oui. Alors, qu'est-ce qu'on attend par rapport à des affaissements comme ça ? Ouais, donc par rapport à ce genre d'affaissement, enfin à ce genre de désordre, donc on fait les devis et les avis techniques qui sont nécessaires et on prend la tâche des collectivités qui sont en charge de ces routes-là, soit la région, soit le département. Maintenant, il faut débloquer Rivière-des-Pères ? Oui, il va falloir débloquer Rivière-des-Pères, tout à fait, ouais. J'ai envoyé un courrier. Eh, sé pa menm ékip-la, sa. Chak koté ni on ékip. Wè. Alé, so palé avè préfé-la. Gadé rèpòtaj-la. Gadé. Ében, nou ka òganizé nou èvè nou menm. Kon ou ka vwè, sé lè katyé menm. Sé solidarité, lé gran, lé jenn. Nou ka édé nou. Nou ka édé lé vwazen, lé pwòch, lé moun ki la èvè nou toulé jou. Ében, dépi bonmaten, 7 è la, en. Sé menm pa bonmaten, sé dépi siklòn-la. Konprann, nou ka édé moun, nou ka palé. Ni an pakèt ka gadé, ka vin gadé, mé yo pa ka ba pon moun koudmen. Ou konprann sa, ou pa konprann? Mwen ja ni ma avè sé biten-lasa. Ou suiv mwen? Nou sé fòs nou bizwen, nou pa bizwen moun, nou pa bizwen moun pou gadé nou, pou fè mako a zòt. Ou konprann? Mi sa nou bizwen, koudmen, koudmen. Chak moun-la vin mennen an moun-la. Pa vin gadé la. An pa vwè pon moun-la mwen menm. Paskè mwen sé kounyé mwen moun-la ka di moun. Nou pé fè an tou? Nanas! Nanas, rézon, Nanas. Pa ni filmé la, pa ni filmé. Ouais, heureusement. Heureusement. Il est fragile, oui. Oui, oui. Oui, ok. Et Michel ? Voilà. Attention. Je pense que la pression d'eau. Ouais, là, avec l'arbre, ça a dû, avec l'arbre, ça a dû défragiliser la maison. Ouais, c'est sûr, elle l'a emporté, ouais. Et du coup, ça l'a emporté. Et lui, il a toujours habité ici ? Tout seul, toujours. Tout seul et toujours, ouais. Parce qu'en fin de compte, moi, j'étais avec eux. C'était la première maison, c'était la première maison, non, il y en avait d'autres ? Il y avait d'autres là. Ah oui, il y en avait d'autres. Donc, en fait, les LTS. Ouais. Les LTS sont là et il y avait encore, il y avait, je crois, un mur de soutènement. Soutènement. Eh ben, ça dure, ça. On y va, on monte. Où sont les autres ? Monsieur le maire. On y va, on y va. Dites la logistique encore attendue. Moi, j'ai eu le monsieur de TT qui m'a dit que le pont de Rivière-des-Pères. Ouais. Ce que je signalais hier, oui, il est fragilisé. Ce que j'ai signalé hier, tu sais, c'est la maison où le gars. C'est pour ça que j'ai fait la photo. Eh, c'est moi ? C'est bon, oui, c'est bon. Ray. Ivo. Oui, dès la nuit du passage de la tempête, nous avions augmenté nos effectifs de 50 %, en particulier en augmentant les effectifs de garde, déjà qui sont dans les casernes de manière normale, auxquels nous avons ajouté des détachements que nous avons envoyés dans les îles du Sud, Marie-Galante, Désirade, Terre-de-Haut, Terre-de-Bas, 13 personnes. Et aussi, nous avions ajouté aussi un détachement d'équipes spécialisées en sauvetage aquatique, parce qu'avec l'expérience qu'on avait eue des inondations d'avril dans la région pointoise, on avait donc déployé ce type de spécialité. Alors, à l'heure où je vous parle, on a reçu déjà plus de 1600 appels concernant la tempête. Ça commence à se calmer, de toute façon, la tempête n'est plus là. Et nous avons fait 180 interventions. Alors, en général, c'était pour mettre des gens en sécurité. Et nous avons mis en sécurité au moins 26 personnes, et surtout dans la région de Basse-Terre-Sud. Donc, la tempête est derrière nous, vous avez fait déjà les briefings avec les pompiers ? Ah oui, tout à fait. Bon, déjà, la météo nous annonce, vous le voyez déjà, hein, la tempête est vraiment derrière nous. Et donc là maintenant, après nous, nos actions de secours, on va maintenant passer en action de soutien, en particulier transport d'eau, hein, il n'y a pas d'eau à certains endroits. On le voit maintenant, aide à la population pour un peu nettoyer, soit aux alentours, soit chez eux, parce qu'il y a manque d'eau. Donc voilà, donc l'action continue. Il y a l'avant, il y a le pendant et il y a l'après. C'est la mission aussi des pompiers ? C'est pas la mission, mais nou sé Gwadloupéyen, fo chak moun lanmen dan lòt. Super. Voilà. Merci. Super. Ah oui, ça, très bien dit.